Prokuradór Jerál Repúblika, Alfonso Lopes, relata kazu ne'ebé akontese iha munisípiu Bobonaro ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Terra-sa ne'e, Prokuradór Jerál da Repúblika, Alfonso Lopes, dehan nia mai relata pontus balun ba Xefe Estadu. Noni Exelénsia Na'in Prezidente, liuhusi Sekretáriu Sivíl, konvoka i bolu Señór Prokuradór Jerál, i iha pontus balun ne'ebé maka ohin apura. Liuliu situasaun atuál ne'ebé mosu iha Bobonaro ne'e. Entaun, ida-ne'e, ida, ita-nia prokuradór ne'e, ita haree katak iha briga ne'e, iha asaltu entre ART no PGR la liga temi naran. Entaun, ita-nia prokuradór sira liuliu iha Prokuradoria Primeira Instánsia Covalima, ne'ebé ita kobre hotu iha Bobonaro, Maliana. Prokuradór Jerál hateten kazu ne'e prosesu la'o hela no vítima ba kazu ne'e hamutuk 30, no suspeitu provizóriu hamutuk na'in 15. Nia mós dehan tan asuntu segundu hato'o mós ba Prezidente katak iha tinan 2023 ne'e, konstrusaun ba rezidénsia Ministériu Públiku iha munisípiu Lautém besik remata ona, no sei halo inaugurasaun iha fulan Dezembru ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.